Цалынмӕ уал Уӕрӕсе йӕ циндзинадыл заргӕ ӕмӕ кафгӕ кӕны, уӕдмӕ иннӕ бӕстӕтӕй та кӕцыдӕртӕ хъынцъым кӕнынц. Уӕвгӕ, афтӕ сыл сахуыр стӕм, ӕмӕ нӕ сӕ ныхас ницыуал ӕндавы. Фылдӕр цъӕхахст кӕцӕй хъуысы, уый, Украинӕ. Зӕгъӕм, бӕстӕйы президент Петр Порошенко афтӕ зӕгъы, кӕд, дам, паддзахады сӕргъы ногӕй ӕрлӕууон, уӕд, дам, Хъырым фӕстӕмӕ Украинӕмӕ раздахдзынӕн. Раст Къостайы рӕнхъытӕ ӕрлӕууынц зӕрдыл, Мӕгуыры зӕрдӕ фынтӕй хъал. Уӕвгӕ, Порошенкойӕн дзуапдӕттӕг дӕр фӕцис Хъырымы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Ефим Фиксы ныхӕстӕ. Апарахат кодта агентад РИА Новости. Куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй Порошенко йӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдис Хъырымы цӕрджыты циндзинадӕн. 2014 азы февралы кӕронмӕ Украинӕйы президент йӕхӕдӕг Симферопольмӕ дӕр сӕмбӕлд, Фӕлӕ йӕм нӕ адӕмӕй, нӕ ӕрдӕгсакъадахы хицауадӕй хъусӕг нӕ разынд. Хъаз доны баппӕрстой Евроцӕдисы минӕвӕрттӕ дӕр, Уӕрӕсейы циндзинадыл дзургӕйӕ та райхъуыстысты, историйы рыджы бын чи фӕцис, уыцы раздӕры зарджытӕ. Мӕскуы, дам, ӕгас зӕххы къорийы барад хъуыды дӕр не ркодта. Ахӕм ныхӕстимӕ та ногӕй фӕсидтысты Иугонд Нациты Организацийы уӕнгтӕм, цӕмӕй Хъырым уӕрӕсейаг регионыл ма банымайой. Дзурынмӕ ардауын дӕр кӕй нӕ хъӕуы, уый ныхӕстӕ сты Федерико Могеринийы. Ӕрхъуыды кодта алцыдӕр, Украинӕйы денджызонтӕй райдай ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Европӕмӕ ма суанг фӕсфурдӕй дӕр ӕххуысы къух ӕрбадардтой. Раст мӕ бамбӕрстат, Америкӕйӕ зӕгъын. Паддзахадон департаменты официалон минӕвары хӕдивӕг Роберт Палладино 2014 азы референдум банымадта мӕнгыл, стӕй хӕцӕнгарзы цӕсты бынӕй кӕй сарӕзтой, ахӕмыл. Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕхи цард дӕр змӕнтынц Хъырымы цаутимӕ ахастӕй. Цӕвиттон, Конгрессы дӕллаг палатӕ бартхъирӕн кодта бӕстӕйы разамындмӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы фӕндыл ма разы кӕной. О, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уӕд ӕмӕ Америкӕйы национ ӕдасдзинадӕн тӕссаг куы уа. Цӕмӕй сын хъуамӕ тӕссаг уа, уый ничи бамбӕрста уӕвгӕ. Фӕлӕ уыцы удаист ӕрдиагмӕ уыйас хъусӕг дӕр нал ис. Зӕгъӕм, фӕстӕмӕ Европӕмӕ раздӕхӕм. Францийы амалхъом адӕмӕй иуӕй-иутӕ фӕнд кӕнынц Хъырымы хуыйджыты куыстад байгом кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы экономикон райрӕзты министрады пресс-службӕ. Уазджытӕ сӕхи цӕстӕй федтой Хъырымы авналӕнтӕ. Цы сӕ хъӕуы куыстадӕн бындур сӕвӕрынӕн, уый загътой. Францийы минӕвӕрттӕ уӕлӕдарӕсы бакастыл кусдзысты сӕхи бӕстӕйы, фӕлӕ хуыйджытӕ та ӕххуырсдзысты Хъырымы цӕрджытӕн сӕхи хсӕнӕй. Чи сӕм кусдзӕн, уыдоныл уал сӕ цӕст ахастой, бабӕрӕг кодтой республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уӕдӕ уӕрӕсейаг регионмӕ ӕмгуыстадӕй сӕхи дард нӕ ласынц азиаг бӕстӕтӕ дӕр. Зӕгъӕм, сӕ тӕккӕ егъаудӕр Китай. Уый тыххӕй ӕмгуыст кӕнынц Уӕрӕсейы бынӕттон минӕварадимӕ. Китайаг амалхъом адӕмы бафӕндыд, Ялтӕйы цы ӕхсӕнадон-экономикон форум ацӕудзӕн, уым бацархайын. Цӕудзӕм ӕвддӕсӕмӕй дыууынӕм апрельмӕ. Уӕрӕсейы минӕварады сӕ зӕрдӕ дарынц, раздӕрау Хъырым ӕмӕ Китайы провинци Хайнань кӕрӕдзийы ӕмбарын кӕй райдайдзысты. Афтӕ Ялта ӕмӕ Санья, Севастополь ӕмӕ Дальянь, Судак ӕмӕ Хейхе дӕр. Цы ма уа уымӕй хуыздӕр?